Keccú báiyainde example dedde ki Gaza addó Arkan loiyóre. Gazar mazé ziín soler ín Arkanor mazé yó soledde. Aij foijjonto Gazar waroré 57án musolman dec OIC miliyóre ki gorí no fare, keccú bigarí no fare. Te añárálla ki gorí faribó? Assalamu alaikum. Zibá uggúa Reform ARU hoiyóre campaign soler. Campaign ibá zeéñttelóti soler nékiyóre, eéñttelótiyóre añárár keccú youth ókkol bicí confusion or mazé. Yá ki Reform ARU re support goríbo, yá ki ARU zendilla goríyóre nizam mari soler ehón foijjonto endilla goríyóre solat táibo. Ar keccúye hoódde ki sirif only ARU r hotá kiyólla hoór, aró to bicí organization ókkol asé ziínor uore kiyólla hotá no hoór. Ar keccúye hoódde ki añáráttu political group lagedde no, añáráttu powerful army group lagedde. Te e hotá iín bekkúnor maáni óilde ekkán simple. Añáráttu, añárár vision, añárár goal, añáráttu ki lager hoódde hotá yián aij foijjonto añáráttu ki no, clear no. Te endilla hoódde óile mor báiyain ókkol, onorálla bóli comment box kúla asé, onottú ziyán lekíte mone hoó, onottú, onor tót mazé ki aiyédde, yá ki uggúa ki gán lagedde, añárár goal ki, yián tolottú lekí aiyón. Ar yar baade yó keccú báiyainde example dedde ki Gaza addó Arkan loiyóre. Gazar mazé ziín soler ín Arkanor mazé yó soledde. Aij foijjonto Gazar waroré 57án musolman dec OIC miliyóre ki gorí no fare, keccú bigarí no fare. Te añárálla ki gorí faribó? Yiáno keccú báiyainde ki gorér hoór. Te mor báiyain ókkol, simple hotá. Even añár mana mutabek Gazar mazé zeddúr ór, yáttu aró Arkanor mazé bicí ór fon laga añár. Kintu photo iín baire ai no farer. Kiyólla? Éçe media nái, éçe honikka nái capture goríbolla, iín duniyaré deháibolla bóliyóre. Ar Gazar mazé uggúa political powerful group asé, ze powerful group ibáye rule or zoriya zaga bor zaga ziín Gazar bútore ódde asé, iín baire aníyóre ki gorér, ítara duniyaré dehái farer. Ar duniyar zaga bor zaga dec ókkolor mazé Gazalla bóli hoiyóre abas ókkol uçé, protest ókkol goré. One honótte deikká aijjó Arkanor mazé, Arkanolla honé zagar mazé protest ór, bana 25 August aiccé, nizam mari giyé goi, eddúr. Aijja foijjonto hono ekkán zagar mazé onorá endilla deikkó né, zendilla Gazalla abas ór? Yián kiyólla óiye de hoi faro né mor báiyain ókkol? Sirif only étarar zibá leader asé Gazar, e Gazar leader ibá ki powerful, mozbut, étara powerfully ki goré, ham goré, étolla bóliyóre ói faredde. Ehónor news or mutabek zibá Gazar mazé ehón political leader asé, e political leader ibá giyói de, zibá political leader accíl mori giyói de, íbattú aró mozbut en hoó. Te añáráttu yó endilla uggúa political leader or zorurot. Íba honnúa óit fare de? Of course, íba ARU óit fare de. Kiyólla en hoilé íba uggúa political organization de. Ar kessú báiyainde hoó de ki, alok alok to bicí organization ókkol asé, ziínolla kiyólla abas no tuler, sirif only ARU lla kiyólla abas tuler, ARU re kiyólla reform goríbolla hoór. Bekkúnor cíñor ARU. Sairó mikkáttú sai faribá onorá, zodi théra báñge de óile bekkúnllattú hontú ARU ttú. Étolla bóli must be zoruri de ki ARU re reform gorón gán. ARU añáráttu political group or dorhar. Zendilla Gazar mazé zaga bor zaga abas tuli farer, zaga bor zaga hotá hoói farer, endilla añárár political group íbattú yó hoói fara foribó. Agor hoói no farer de hoilé, ar reform ó zodi gorí no farer de hoilé, añáráttu political group íbar honó zorurot nái, añárár nam estemal goríbolla honó zorurot nái. Ar kessú báiyainde hoódde ki, añáráttu strong, powerful army group lagedde. Mor báiyain ókkol, añáráttu army group sairgúa fañssúa already asé. Étara action ot aiyónor zoriya aiccé de yá loti ki hálot óiye Arkanor. Dekí faror Mondu Bosidongor mazé Ruáingga sára ói giyé goi. Ar fura Arkanor mazé Ruáingga sára Arkan boni giyé goi. Kiyólla? Reason ki? Étara ki powerful noó de né? Lor, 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 lor hoódde ar hodún né, kintu loiyóre zargói de ar hodún né Arkanoré. Kiyólla? Añárár ziín army group asé, iín ki eddúr strong noó de né? Noó, strong ói étara, kintu ze cizgín lager, ze material gín lager, e material ínor homi ar ekkán uggúa leader or homi. Ze leader gúa niki óre añálla addo onolla, añárár mosola hól goríbolla, ehónor cómot mazé añáráttu main lagedde en hoilé uggúa leader. Ze leader gúaye niki óre fura Ruáingga community re ek platform or mazé aníyore ek abas or mazé ze honó mikkáttú political bóli hoó, power bóli hoó, livelihood bóli hoó, A to Z or mazé añárálla bóli óre abas tuli fare, añára bekkúnolla bóli óre mati fare. Endilla uggúa leader or zorurot de. E leader iín bekkún boni aibó de óttukkún mazé, zetukkún mazé ziín niki baire añárár organization ókkol asé, zendilla niki ARU. Endilla songgothon iínoré zodi reform gorí den hoilé añára yá baade zaiyóre añárár cés yián ki óibo de, hól óibo de, yián aññí buzí. Toi onor tótore oneyó share gorí faribán. Ar bilkúl no foóraibán hashtag reform ARU re. One zetukkún foijjonto matiba, etukkún foijjonto onor hók, onor rókka aibálla rasta tákibo de. Ar noóile nizam mari zargói den hoilé aññí uddá one honótte wapes no aibó.